Mi tin 23 aña ta ehersé e trabou akinan. Ya, i awe komo dia di mama, e ta un kustumber pa mi kaba ku, dus mi ta trah'é, ya, tin aña nos ta hañ'é liber, tin aña nos tin ku traha, dus e ta un kustumber kaba, no. Dus pa mi e no ta niun problema pa mi traha dia di mama i Naturalmente bo ta pas'é kiden tambe bon, so bo tin bo hende grandinan ku ta bira meskos ta bo famianan, ta bo mama, bo wela. Dus e ta algu ku nos kustumá kuné kaba. Hopi biaha nos ta selebrá huntu ku nan, bijvoorbeeld kada un di nos sa trese algu, dus nos tambe ta selebrá huntu ku nan kidennan. Wèl, hopi biaha di mama tin hopi di nan ku sa haya bishita i tin hopi di nan ku tampoko no sa haya bishita. E por ta dor ku nan hende nan yunan tambe ta grandi kaba dus òf tin ku no tin famia mas. Pero ya, nos ta nos ta bira nan famia e ora no, dus nos tin ku hasi todo por todo pa nos selebrá nan ku nan kon ku bai bin dia di mama. Hopi great, aunke mi no ta mama, pero mi ta pasa selebrá hunto ku e grandinan ku ta mama. Ègt pasa nan, laga nan pasa un momento hopi inolvidable i ameno hunto ku e zusternan i e otro bewonersnan tambe. Komo un mama i un tata ku ta opgenomen aki na Saba, e e Banda di famia ta hopi importante p'e. Esei ta hendenan ku e konosé i el a biba tur su bida kuné. Nos ta bira e siguiente famia di nan a lo largo, pero e ta importante bèrdat pa famia sigui bin bishitá nan grandinan. Nan ta puntra hopi pa nan tambe, nan ta bisa ku nan ta haña nan falta. Dus ta importantísimo pa ora ku nan bin ariba un di e afdelingnan si ku nos den Saba, pa nan keda haña tambe e bishita di nan grandinan ku ta e karanan konosí i e amor di famia tambe ku nan meresé. Pa mi, mi ta bisa, si mi bisa sinceramente, ami nunca ta cos hopi cu dia di mama. So, ora mi mama tabata bon, e por a cana, e tabata haya placa, e tabata gusta su casino. Mi ta haya esey hopi importante, que no mester keda cera den cas, e bay haci algo cu e ta gusta. Pero den situacion cu e ta awo, e no por haci nada mas, dus mi ta calcula, Pa nos e ta hopi importante tòg p'e sinti ku e tei e ta mama den no gou mi ta spera ku tòg e ta sintié pero e otronan tambe. Dus ku no ta mi mama so pero tin hopi otro hende ku tambe ta leuk pa hasi algu pa nan. Anto dor esei mi rumannan semper nos ta koperá pa hasi algu asina. Aña pasá nos a hasié ku mariachi e aña aki nos a hasié ku Hassel. Dus e ta e ta hang af di ya budgetnan ku bo tini dus pero nos ta hasié pa tur nos no kier inclui solamente nos mama. So ki den tur ta mama y e ta leuk pa nan. Y dor por ta cu mi ta activiteit begeleister, anto semper mi ta haya cu esey ta hopi importante haci algo laga nan sinti cu nan no ta for di e mundo aki, cu tin cos ainda pa nan. Tur fecha, jaarkalender bo por haci algo cu nan. Dus esey. Pa mi dia di mama y dia mi mama haci aña nos ta celebre semper y nos ta keda celebre aunke siera ta Alzheimer cu e no ta corda nos nomber pero nos ta keda celebra. su aña. So den mi pensamiento e ta off pero nos no. Mi mensahe semper ta, no warda ora e muri, paso ami no lo bay yora nun graf, e no ta mi style. Muri, ritueel a caba, madera su nuebe di el a caba pa mi. Mi ta recorda si, pero mi ta haci tur cos cu mi mama na bida. Na bida mi ta gusta duna hende algu, e balor ki meresé. Pasobra ki bal ora e ta morto e sa tòg. Awor aki ta e momento ku bo tin ku duna bo mama e balor. No solamente di e mama, pasobra pa mi tur dia, e 365 aña, dia pa aña, e ta mi mama, e tin balor. E no ta un dia spesífiko. Pero den su situashon mi dice, ok, nos ta kohe nan dia spesífiko pa nos selebrá i ku tur. Pero tur dia nos ta purba pa nos ta ku nos mama. Nos tin WhatsApp. Awe mi no por, mi rumannan ta bin. Nos ta WhatsApp otro, ey, mi no por awe, ken ta val in, ken ta bin kria mama tardi? Pasobra si nos sa, ey, el a kome, nos sa, nos a wak, nos mes a kria. Esei ta den nos pensamentu. No ku e lugar ta malu, pero ta un gevoel ku mi tin ku mi mester wak mi mama. No ta pasobra ta aki den tempu e ku mi mi wela ta na bida, tur dia mi kuminsá ta bai serka nan. Oké, nan a kome, nan a bebe, ta orait, nos ta bai kas, mi ta drumi trankil tambe. Esei. Dus no warda ora ku bo mama muri pa bo bai yora pasobra ta laat. No keda rabia ku mama. Hopi hende keda rabia ku mama, ku ruman. Ora ku e muri no tin no tin terugtrekking. Dus el a pasa, el a bai. Loke bo por hasi na bida bo tin ku hasié. Pordoná, laga bai. Pero tin hopi yu ta keda rabia ku mama. Anto despues nan ta yora lágrima di sangre pasobra e ta laat kaba. Bo no tin bo mama mas, nin pa pidi pordon nin pa nada mas. Dus pensa bon ki boso ta hasi ku ora ku bo mama t'ei i. Dun'é loke e meresé awó, no ora k'e muri. Mi no ta kere den morto, mi ta kere den bida. Bon, toka mi ta toka mas tantu. Nan ke men mi ta, mi ta, kon ta bisa, un. Mi ta Tres muher un camino. Mi ta desea tur mama di mundo un feliz dia di mama cu mucho salud y bendicion. Y mi ke toca pa nan tambe.